ellos. Sábenlo porque estos resultaos repítense sistemáticamente tamién nes sos propies encuestes internes. Pero, llamentablemente, los partíos mayoritarios n'Asturies nun tán pol llabor de facer casu a les oposiciones mayoritaries de los asturianos. En cuenta d'eso, siguen xenerando y inventando sigles nueves pa mantener la nuestra llingua na illegalidá. Los mesmos que primero nos dicíen que l'asturianu nun yera una llingua, vienen a decinos agora que ellos tán a favor de la promoción de la llingua asturiana, pero non de la oficialidá, porque diba suponer una imposición. Una tesis que non solo entra en contradicción total col modelu constitucional vixente nel Estáu español, sino tamién con les teoríes que defienden los sos propios partíos en Madrid y nel restu de comunidaes con llingua propia distinta del castellanu. Hai más de 25 años, los parlamentos de Galicia, País Vascu, Navarra, Cataluña, Valencia y les Islles Baleares aprobaron los sos estatutos d'autonomía reconociendo les sos llingües propies como oficiales.